Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavagātho yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya, anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Vedata kukkutātha vedayātātha tathāyātha, tātha dikkukuditātha kuṭṭhakuppubhukkuṭṭhakū. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā, tāṇāno khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādisaṃ tejasampannaṃ buddhaṃ vandāma ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Arahaṃ bāhī aṇḍajayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ, saraṇatibhavupassamaṃ yamaggaṃ sukhaṇaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Taṃ buddhe dvisañca dvādasañca sahassake, pañcasatasahassāni namāmi sirasā mahaṃ. Appakā vālukakhiṅkānantānibbutavajinā, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato.